Күн қадірлі тамашасылар эфирда алдына сығарылышы. Судила Айгүл Мұхаммадшина. Күміртау қаланда үш орындары ярминкәһі болып өтті. Үш қалардар союзы вәкілдері һәм үш әдләүселәр қала хакимиәтендә осырашты. Үш орындары ярминкәһі Күміртау қалаһы халқы үҙҙәренә эш һайлаһын, ә эш биреүселәр хеҙмәткәрҙәр тапһын өсөн ойоштырыла. Эш эҙләүселәр һәм эш биреүселәр был юлы ҡәҙимге булмаған шарттарҙа ҡала хакимиәтендә осрашты. Ҡала эшҡыуарҙар союзы үҙ сиратында хеҙмәткәрҙәр эҙләгән ойошмаларҙы йыйҙы. Здесь на месте в администрации проводится собеседование желающими. Здесь лежат на столах списки, где указаны, какие компании здесь представлены и какие требуются им сотрудники. Они, жители, подходят, граждане изучают эти списки и уже находят ту компанию, которая им интересна. И дальше уже проводится собеседование, составляется анкета, обмен контактами. Қала хакимиәтендә 7 предприятие вәкилдәре йыйылды. Улар эш эзләүселәр өсөн 14 төрле һөнәрҙәр тәҡдим итә. Мәҫәлән, Иван Комнов төҙөлөш менән бәйле эш эҙләй. Учился на строителе, но ищу специальности, которые, ну, более-менее подходят под рабочие. Обращался в Халис, там рабочие нужны. И жду, пока придут с этого. Ну, наш строитель, где-то еще один есть. Станислав Лебедев электр хорумаларын монтажлау компания исеменнән килә. Эш урындары ярминкәһендә ул 2 урын тәкъдим итә. Наша организация занимается услугами по монтажу электроснабжения, производству работ в сфере охраны пожарной сигнализации, систем контроля доступа и так далее. Ну, все, что связано с безопасностью, с электричеством, с проводами, со связью. Вот. В нашей организации сейчас есть потребности в электромонтажниках и инженер электротехнической направленности. Ярминкә барышында эшчеләүселәр тап килгән компания табудан тыш урында әңгәмә үтә алды һәм анкеталар тултырды. Эш биреүселәр быға зур яуаплылык менән килә һәм бар һорауҙар буйынса консультациялай. Таскать тяжелые вещи у нас не надо. У нас нужно, чтобы голова работала, потому что где-то нужно понимать геометрию, да? Если ты на листогибе работаешь. А если ты работаешь на профнастил, делаешь как прокачик, у тебя там автоматическая система управления, ты туда вводишь данные, да, ты должен читать с накладной, вводить систему управления автоматически внимательно и следить за тем, чтобы заказ был исполнен правильно. Ярминкә һөҙөмтәһендә эш биреүселәр буласаҡ эшселәр тураһында белешмә алды, ә теләүселәр эш урындары тапты. Қала хакимиәтендә бәләкәй һәм уртаса эшҡыуарлыҡ үҫеше буйынса координацион советы йыйылды. Сара бөтә Рәсәй эшҡыуарҙар көнө сиктәрендә үтте. Қала хакимиәтендә бәләкәй һәм уртаса эшҡыуарлыҡ үҫеше буйынса координацион советтың ултырышы булып үтте. Ултырыш бурысы – муниципаль бюджеттан финанс ярдәм итеү саралары нисек бүленеүе һорауы. Мы хотим рассмотреть также позитивные примеры использования субсидий от наших предпринимателей. Мы хотим рассмотреть вопрос о продаже в собственность государственного имущества комитетом по управлению имуществом, а также о портале «Бизнес-навигатор МСП», о чем нам расскажут представители разных ведомств и структур. Хакимиәт башлығы Борис Беляев ултырышты яхшы яңылықтардан башланы. Күмертау социаль-иқтисади яқтан улып үткән территория буларақ яңы резиденттар йәлеп итә. Уже зарегистрирован первый резидент, и две заявки находятся в Министерстве экономического развития Российской Федерации для включения в федеральный реестр резидентов, и буквально на днях это произойдет. Только эти три резидента с момента регистрации создадут 1500 новых рабочих мест и вложат в экономику города 2 миллиарда рублей инвестиций. Муниципаль бюджеттан финанс ярдәм күптән күрһәтелә, һәм бында иң мөһиме был сараларҙың файҙалы булыуы. Был яҡтан эшҡыуарҙар, бигерәк тә производствосы мәсьәләһендә етди ҡарашта. Спрос на нашу продукцию, то, что мы делаем, значит, мы еще лет 15-20 будем на рынке, и никто нас оттуда не смирнет, это точно. Потому что все, что мы делаем, это связано, значит, с монтажом, эксплуатацией, ремонтом линий электропередач, опор, сетей, станций, подстанций. Ярдәм күрһәтеү сиктәрендә финанс аралар куллану өсөн потенциал арта. Шуға оксаны эффектив бүлү иң төп һорау. Во-первых, мы хотим принять решение все-таки по лимитированию финансовых средств по каждому виду поддержки, а у нас их 5. Это также, как и в прошлом году, проценты по кредитам, стартапы, оборудование, лизинг и социальное предпринимательство. Также хотим поздравить наших дорогих предпринимателей с их профессиональным праздником и наградить почетными грамотами.
Ултырыш сектерінде қолайш қордары бәлеке хем ұртаса бизнесқа бүлінген ярдам шараларын қолану бойынса әңғай тәжірбе хемнан ұртақлашты. Шылайық муниципаль хем дәулет ярдамына мұқтажлық ұйшмаларда елдар өту мінен де барлыққа келе. Байтақыш қордары хем мүмкіниктер мінен іш башындау қоланырға тырыша. Шәмбі күні 27-ші майдан алып, Рамадан айы башланды. Бұл айда мұсылмандар орада тота, һәм күн ағымында ашаудан әсеуден тыйыла. Шылай ғой орада айында изге іштер қылу, хайыр беру һәм намаз оқу мөһим. Бұл айда нидәр мүмкін болуы һәм нидәр тыйылуы тұрғанда бізге Салауат хәзрәт Баймұхәммәтов һөйләне. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхамдулиллаһир-рабиль-аламин. Вассалату вассахбиҗмаин. Хөрмәтле Мубин дин кардаштарым, ассаламу алейкум, ва рахматуллахи ва баракатуху. Сізге бітмәс түкәлмәс тұғандарым, екі дүнияға салам түбге, саулық, саламатлік, еминік ләшен асмиттен. Әлхамдулилла шүкір, бұйылғы Рамазан ойларымызды қаршы алдық. Біргелешіп оларса, әлхамдулилла шүкір, шыңа көре, ұрадабыз 29 күн дауам ете оларса, 25-інде ұрадаға еті бола, шыңа көремне. Біз, әлхамдулилла шүкір, 26-нда ең майдың бірінші тарабих намазына келдік, 27-нші майдың біз бірінші сәхәр ашанық тонарым. Шоңа көре, мына ай бойына біз ораза тұтамыз. Ораза тұтқанда тонарым ең біріншісі бізге ашау ісеуден тыйылып тұрға. Құяш шыққан сәғатлы 2 сәғат алдан ашап бітіріп сәхәр ашайсың. И құяш байығаста біз ифтар ауыз асабыл. Иң ярамаған ішті онарым, ұрада тұтқан кішінің бұрсақ қатілігіне тіш арасында ит ме, әпей ме, ризық болса, юттан ұрада бұзыла. Ямғыр болғанда тіліңді сағырып, әзіреккіне тіліңді сағырып, ямғыр тамысын сә, ол да бұза ұрадан тұрым. Сен көре, ұрада бұза тағын қайты кіші, мен ұрада тұтып үйремді, әуізі кіші білен әрләшіп, бәхісләшіп берейді оның. Шыңа көрі, ол да Аллах тілі әйткенде, менің асылығын сізге кәрекмей, сізгін матур үттіріп, ұраза тұтқас, өзіңді нітерге тұйып, үйірге кәректі оныңырым. Шыңа көрі, ұраза ол, Аллах тілінің рәхмәті, ислам діні 5 негізді тұрап етінде, үшінсі негіз бізге Аллах тілі фарыз еткен ұраза тұту. Шыңа көрі, матур үттіріп, ұразаны тұтарға біз тиешіміз. Ұраза тұтқанда, мұнсаға кіріп, ұзақ отыру ярамай, аяқ өрегіне басып, құйынып сықсан болады. Деңгіз бар мекен, или су бар мекен көбеттіріп, ялыткенде мұқасын ұрада болсаң да, құйынып, сумып, бізге ярамай інтерге. 2-3 құмған біленгіне құйынсаң, мұна шол ғысыл көп, шол ұрықсы рұқсат бола. Мұна шыма көрем, мұна шол нелерден не. Хатын-қызларға, балайымызыған хатын-қызларға, үйіклі хатын-қызларға ла ұразаттарға бек құпыланмай. Нәрсені нейтем ол, баланы ішеннік, саулық, өстірге насып нүке хатын-қызға шоу. Анан, ол ұразан тұлмасағыз, екінсі уақытта тұтарға мүмкін. Я қышқыны, қысқа уақытынам, әлімет, ейкені, шыма көрі, қысқа уақытында тұттан олда, не бұл, сауап алырға бұла орылға. Ұрада тұлмаған кіші, ұлы кіші, қарт кіші, әнен ауырлық, ауырған кішілерге, е ауыр ішілеген кішілерге аларға ұрада тұлмайды. Шыңа көрі, аның бір неге бар, фидия деген содақа, күнде бір етім фақирді ұшаттағы дейлі сұмдық, мұна шыл фидия сізді ұрада тұтқанын сауапын бере. Рамадан айы тамамлану менен ұрада ғайеті белгіленді. Биыл ол 25-ші июньға тап келе. Вақытты матур етіп өткеріге һәм татлы ашу әзірлерге ұшындай мүмкінлікті балаларға изге іштер күні акция ұйыштырушылар бөлек етті. Халықтарға сікеленген балалар үшін Гранат кафенде ұсталық дәрісі өткерілді. Бірінші үйінде Гранат кафенде көңілі болды һәм барығында ла көтәріңке кәйіп хүкім етті. Бұл күнді бұнда бәлекей қонақтарды қабыл еттілер. Бұның үші матур сәбәп, ол балалар яқлау күнін білділеу болды. Сағу кәйіп һәм ұнытылмалтық тәфереттарды ойыштырусылар халық проблемалар менен қағылған балаларға бөлек етерге тырышты. Сара изгі қолдар халыққа социал ярдам ете үйдәге тарафынан Ян Притечин серкәуі, Светлечок балалар бақсағы һәм шәхси ешқуардар менен бірлікте ойыштырылған. Байрамға сағу төстерді айыру сәбиде өтті. Шоғала программа алдынан тілеусілерге
Сергея Аквагрим ягалды. Мы с удовольствием согласились, потому что ну, сделать доброе дело – это очень легко. Такой маленький шаг для нас – это ну, ничего не стоит, это не сложно, но этим мы сможем порадовать детей. Кискейдерді бұл күнді байтақ бөлектер күтті. Мәселен, балалар баш қала ресторанны ашнақсағынан ұфталық дәрісін алды. Эдуард Юшков бұл сарыға мақсус рәуіште сақырылы. Кулинар ұфта еміш електен штрудель бүшіру сердәрімен ортақлашты. Сарыла қатнашыслар өздерінің фантазияына ерік берді. Бұл тек хопланды. Һәр кім өзінің бәлекей бәлешін тіләге бойынса яғаны. Балаларға әсейдәрі, атайдәрі һәм үләсейдәрі ярдам итті. Үлкендер хүзі бойынса олар һәр сақ бірге ашу әзірләргә тырыша. Бұндай һә бұл бик күңілле бара, дидәр олар. Сөнки айрыса балалар өсен иң мөһиме иғтибар һәм аралашыу. Мне нравятся такие мероприятия. Мы стараемся участвовать с внучкой, куда нас приглашают. Дома мы тоже с ней и стряпаем, и делаем пельмени, манты, пирожки. Офталық дәрісі сектерінде бәліш әдірлеу процесы бигерек та мәртәбәлі көріне. Һәр қатнашсы өсен тейш кухни кәрек ярақтары менән эш орыны құрылған. Бынан тыш бәлекей ашнақсылар өсен алапқыстар баш кейімі тегілген. Бар бұл әйбірдәр кулинарий шедевр әдірлегенде бигерек та мөһим тейші фашнақсы. Нихайет аш әдірлегенде һәр сақ иң мөһиме яхшы кәйефтә булуы, ди Эдуард. Бәліш бешкән вақытта біз оның менән аралаштық. Я сразу согласился, то есть, ну, даже не было секунды там раздумий каких-то, потому что я считаю, что дети, они как наше будущее, так или иначе, и, возможно, мои все эти старания, которые я стараюсь что-то развиться, придумать, я вкладываю в них, потому что, ну, они будут продолжать это. Штрудель әзірленген вақытта кескейдер вақытты бұшқа ұзғарманы. Балалар көңілі ойындарда қатнашты, шығырдар хиланы, ердар ерланы һәм бейіні. Һәр бала өзінің бар хәләтін көрһәтте. Бәләкәй тәнәфестән һуң йәш ашнақсылар өздәренең кулинар тәмлекестәрен күрде. Бының менән эш тамамланманы. Десертты бизәргә кәрәк булды. Унда туңдырма қушылды, топинг һалынды һәм тылсымлы шәкәр ҡомо һибелде. Тимәк, бұл вақытта теләк тә теләргә булды. Желание было. Папа мне купил Софию, вот и там была бы корона. Ойыштыруслар хөзіне байрам ойлаған бойынса өтті. Балалар да улар мына бірге келген үлкендер де барығынан да қанағат қалды. Такие праздники нужны для таких деток, чтобы они могли, в общем-то, участвовать в жизни нашего общества. Поэтому замечательно. Спасибо всем, кто организовал, руководителю Сосипатровой Светлане Вячеславовне, что она пригласила нас и такой праздник организовали. Всем нашим жителям, которые не остались в стороне, откликнулись, поднесли подарки. Сара адағында барығыла біргеләп сәйісті, һәм әдірлеген матур, һәм тәмлі бәліштәрін ауыз етті. Башқа күндерді балалар үшін кино үзәккә бару, һәм Гагарин есіміндегі паркта аттракциондарға бару көзаллана. Бірінсі үйін шылайық балалар яқылау күніне арналған саралар байтақ болды. Күн ағымында қаланың түрлі өлештерінде көңіл асу программалары ішләні. Балалар яқылау күніне арналған төп саралар Гагарин есіміндегі ел һәм мәдениет паркында өтті. Байрам матур өтеуіне матур хава торышыла ярдам етті. Парктың һәр өлішінде сағу программа ойыштырылған. Сәхнәлі Рәсвет мәдениет йорты артистары концерт программа қойды. Артистар балаларға һәм өлкәндәргә матур кәйеф бүләк итәргә тырышты. Сәхнәлә сағыу номерлар алышынып торды. Программаны алып барусылар төрле күңелле бәйгеләр үткәрде. Байрамға килеүселәр бергәләп йырланы, бейне һәм күңел асты. Теләүселәр өсөн бар аттракциондар да эшләне. Ошонда ук парк территорияһында кул эштәре ярминкәһе ҡала халҡына төрле сувенирҙар, бүләктәр тәҡдим итте. Шулай уҡ Аквагрим студияһы, фото студия эшләне. Программа кискә тиклем дауам итте. Сара аҙағында дискотека ойошторолды. Мы поздравляем всех детей с Днем защиты детей. Желаем всего самого наилучшего. Хөрмәтле тамашачылар, бул безнең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.